إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kan nou get premie parti ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam amenn nou pou demann Allah subhanahu wa ta'ala lematin, parmi bann azkar ki nou lir apre Fajar, kan nou dir, "اللهم إني أسألك علما نافعا." O Allah, sertennman mo demann twa bann konesans profitab. Apartir de la, lor sa ki nou ti arete ladernie fwa, ena bann konesans ki pa profit enn dimoun. Kan nou pe dir konesans ki pa profit enn dimoun, et sir ki li pa konsern okenn konesans din. Konesans din, kan ou'nn aprann konsernan ou din, mem ou pa resi met li an pratik, zis sa aprann la fer ou gagn rekonpans. Zis aprann la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, e sirtou kouma nou ete, pa zis isi, dan ninport ki plas, bann lezot frer, bann lezot masjid, kan ou pe sorti, ou pe al namaz, ou kone apre namaz pou ena enn kozri, pou ena enn hadith. Sorti avek lintansion pou ekout sa hadith la, pou aprann. Sorti avek sa lintansion la lakaz. Namaz pou nou fer, nou oblize fer, frer. Nou oblize fer. Me selman kan nou pe sorti, nou kone pou ena enn hadith, pou ena enn kozri, ou kone ou pou ekout li, sorti avek lintansion, mo pou ekout sa hadith la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun ki kit so lakaz, li pran direksion masjid, eksepte pou gagn lakonesans, vedir pou li aprann enn kiksoz konsernan so din, ki tou kreatir ki ena demann Allah pardon pou li. Ou kone a ki pwin? Ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "حتى الحيتان في البحر." Ziska mem sa bann pwason ki ena dan lamer la pe demann Allah pardon pou sa dimoun la. Frer, ou imazinn ou konbien pwason ena dan lamer? Tan ki sa dimoun la inn kit so lakaz ziska li retourne, pwason la res demann Allah pardon pou li. Ki li'nn fer sa dimoun la? Li pa ankor met an pratik. Li pa ankor kone mem ki pou koze zordi. Me selman li'nn fer lintansion, li pe al dan lakaz Allah pou li al aprann, pou li aprann din, samem tou. Si zis ar lintansion pou aprann pe koumans gagn sa kalite rekonpans la. Imazinn ou kan dimoun la finn aprann. E imazinn ou kan li koumans met li an pratik. Donk se pou sa, dan konesans din, pena nanye ki pa profitab ladan. Ou kapav vinn aprann enn hadith, enn aprann enn ayat Koran, zame ou kapav met li an pratik, pa fer nanye. Donk se bann lezot konesans ki vinn lor later ki pa pou profit enn dimoun. Donk de la, ki fer? Premie kiksoz ki vini, se lakonesans. Parski kiksoz ki ena plis valer, ser frer, se enn dimoun ki aprann so din. Enn personn vinn ver Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir li, "O Ibn Abbas, mo pep finn demann mwa ki ena plis valer, Lakonesans oubien larzan, kas? Ibn Abbas radiyallahu anhu dir li, lakonesans. Dimoun la bien ale. Apre enn kout li arete, li revire, li dir li, o Ibn Abbas, be si bannla demann mwa, ki fer? Si mo pep demann mwa, ki fer? Ibn Abbas radiyallahu anhu dir li, enn, twa to protez kas, me lakonesans protez twa. Nou, nou protez kas. Nou met dan pos, nou tcheke si pa li la mem, tansion portmone inn ale. Me selman avan nou fer enn erer, avan, kan nou aprann hadith la, sa ayat Koran la dir nou pa bon sa. Ki nou fer? Nou res la, li fer. Konesans protez nou. Konesans protez nou. Li dir deziem, kas, Allah donn tou dimoun sa. Sa ki li kontan, sa ki li pa kontan, tou li donn kas li. Li dir, me kanta lakonesans, Allah donn zis bann ki li kontan. Zis bann ki Allah kontan sa. Frer, pa trouv, on dire, wi, apre Magrib, apre Isha, ena enn hadith la. Mo ekoute, apre mo vini. Non, pa krwar sa. Allah inn oule ogmant to konesans la. Lakoz sa, parfwa ou pa trouve, ou al kot enn fami, ou al fer namaz, ou mem ou pa ti kone pou ena enn hadith apre namaz. Ou asize, ou ekoute, ou aprann, ou profite. Ki fer sa? Parski Allah inn oule ou gagn sa konesans la. Allah ki finn oule sa. Li kontigne, li dir li, pou sak larzan ki to ena, to ena pou reponn kot to'nn gagne e kouma to'nn depanse. Li dir li, pou sak konesans ki to ena, Allah ogmant to daraja. Pou sak kas ki nou ena. Ser frer, azordi, nou le 5 out. Nou lapey inn verse le 26 zilye. Met li 7 zour. Pran depi nou lapey inn verse ziska zordi la. Kisannla kapav donn so kont sou pou sou ki nou finn fer ek so kas? Nou pe koz pa enn mwa la. Nou pe koz 10 zour. Zour Kiyama, nou lipie pa pou bouze osi lontan ki nou pa reponn tou kas ki nou'nn gagne dan nou lavi, pas dan nou lame. Kouma nou'nn gagn li e kouma nou'nn depans li. Ale bouze aster. 40 an, 50 an, 60 an so kas, nou ena pou reponn la. Me kanta lakonesans, pou sak konesans ki enn dimoun gagne, so daraja pe ogmante devan Allah. Li kontigne, li dir li, enn dimoun ki ena kas, kan li mor, dimoun aret koz li. Dimoun aret koz li. Fini. Li dir, me kanta lakonesans, enn dimoun mem li mor, dimoun ankor koz li, wi, non? Ser frer, depi kan inn gagne Imam Bukhari inn mor? Nou pe zwe plis ki 1400 bann ane. Sorry, 1200 bann ane. Plis ki 1200 bann ane. Nou ankor pe koz li, wi, non? Tel lerwa, tel prins ki'nn mor dan aksidan, ankor pe koz li la? Fini apre. Mem dan Moris, konbien kas to ti ena? Bann la pa koz twa. Fosie, fosie, ava met enn nom lekol lor to nom. Met enn zardin lor to nom, met enn sime lor to nom. Samem tou. Samem tou nou pou fer. Me toulezour dimoun koz twa, pa pou fer sa. Me enn dimoun ki'nn gagn lakonesans, pran li lor pli ti nivo pou nou, pou nou, pou nou. Ki mwa ki'nn pase ki nou pa'nn koz Bhai Adam dan masjid? Ki fer sa? Lakoz li res akote masjid, e donk lezot vwazin, fer nou pa koz lezot. Lakoz nou tou pou dakor, nou'nn aprann avek li, wi, non? Sa li reste sa. Ou pa pou kapav sanz li. Li dan prinsip lavi, kan ou'nn aprann avek enn dimoun, ou pou koz li. Enn dimoun konbien kas kapav vinn donn nou, frer? Apre oubliye li sa. Oubliye li. Donk, sa se parmi bann rezon ki amenn nou pou konpran kan nou pe aprann nou din, ser frer, li ena plis valer devan Allah ki enn dimoun ki pe gagn kas. Kifer aster bizin sa? Parski le deziem kiksoz ki nou demann Allah, se nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, wa rizqan tayyiban. Rizq, de baz, Li vedir nouritir. Me zeneral, rizk se ninport ki kiksoz ki fer enn dimoun roul so lavi. Kone rizk, li pa retourn zis lor sa pla manze taler la, la. Sa ki nou vinn avek li spesifikman. Me selman rizk, li vinn tou bann kiksoz ki donn enn dimoun pou li roul so lavi. Par exanp, ou kapav servi lemo rizk pou enn dimoun, pou li gagn zanfan. Yarzuqaka Allahu awladan saliha. Ki Allah donn twa kom rizk bann bon zanfan. Rizk, li vinn nou mwayin ki nou al travay. Sa loto, sa motosiklet la, enn rizk depi Allah sa, parski li ed mwa pou mo roul, pou mo resi gagn mo bouse manze lafin di mwa, wi, non? Rizk, se pa zis travay. Nou rizk, se nou lasante. Nou pa bizin bon lasante pou nou kapav kontign travay. Tousala, li vinn enn serk. Kan ou aziste letou, lerla sa bouse manze la vinn devan ou. Fodre pa nou panse kan nou dir rizk, se zis sa diri kari ki dan lasiet la, se zis sa dipin la ki ena kari andan. Sa non, sa se lafin rizk la, sa. Sa se kraflek so de pwin. Avan sa, ena enn re, ena enn za ki vini. Kifer nou pe dir sa? Parski lakonesans pou ed nou, pou klarifie sa bouse manze la avan li vinn dan mo lasiet. Ki sime linn pase? Eski linn pas dan enn sime halal? Kan dir nou, nou nouritir bizin halal, se pa mo pa'nn kokin kas. Non, se premie, eski sa travay ki mo fer la mem halal? Kone ena dimoun pa kokin. Me selman li travay kroupie kazino de Maurice. Me selman li ena bookmaker. Me selman li travay dan tot lepep. To pena pou kokin twa. Zis to travay mem haram. Lafin di mwa, li gagn so kas. Li vini, li amenn manze lakaz. Li pa'nn kokin personn la, frer. Li pa'nn kokin personn. Me selman, letan ou gete, ou dir, get sa, linn travay enn zour, e linn fer lanwit tou parfwa. Get sa. Non, pa get koumsa, ha. Pa get par lemosion sa. Li get eski to travay, eski mwayin ki to'nn gagn li, eski trasman ki to fer dan travay, eski tousala to ti gagn drwa fer? Tousala rant an ze, frer. Parski si mo enn dimoun ki ena iman, mo kone dan travay kan mo pe rantre 6h25, mo pa mete mo'nn rantre 6h, apel koz manti sa. Sa 25 minit la, pou pey twa anplis sa. Letan mo pe sorti 6h30, ofet mo travay fini 8h, pa met 8h. Allah pe trouv twa. Parski sa 1 er tan edmi la, pou pey twa la. To pa ti dan travay selman. Konbien koumsa, frer? Nou, nou pe get zis travay la halal, get sa mo'nn aste. Mo pa'nn kokin personn. Rizk haram, se pa zis kokin. Letan sa frer la vinn ar mwa, dir mwa koumsa, to kapav fer sa, to kone, bann la veye aster, bann extra veye, zot pran boukou prekosion. Ok. Letan sa frer la vinn get mwa, hein, gete, gete, to perdi ar mwa selman, hein, pa pou perdi. Letan to vinn get mwa, mo fini amenn li lakaz. Me kouma to fer sa? Kouma to fer sa? Lakoz li pe donn twa anplis. Konbien koumsa, frer? Nou pa pe kokin personn la. Me selman le mwayin ki sa bouse manze la inn vinn devan nou, eski se enn mwayin halal? Nou pran enn sinp lexanp pou nou trouve kouma Shaitan li fer enn waswasa avek nou. Souvan nou gagn sa bann kestion la, ki nou fer avek larzan lintere? Ena dimoun nou kone ki dir ou, mo met lesans, mo roule. Ok, nou gete aster. Kan ou met lesans, ou roule, kot ou ale? Plas haram? Ou pa plas halal, ou al travay la? Ou pa al masjid la? Be sa lesans ki ena dan ou masinn la, ki mwayin ou servi la? Ki nou pe fer, frer? Ki nou pe fer? Demin, mo ena enn lokal, mo ena enn lokal. MCB dir mwa lwe sa avek li. Kone kan ou lwe avek MCB? Si ou ti lwe sa ar mwa, ou dir mwa 10 000, mo dir ou, e, gagn enn kout 7 000. MCB, si ou dir li 15 000, li dir, ale, mo donn twa 25. Hein? Mwa, mo kas pri li, li ogmant pri li. Ki kalite li tant ou la? Be, ou dir, non, be, ou kone mo lokal halal, parski mo papa ti aranze sa, mo'nn gagn sa kouma, pa lokal la tousel ki gete. Sa kas la ki bann la pe fer dan lokal la, saler la, pe fer travay haram, to ena enn par ladan. Eski nou gagn letan get tousala dan nou rizk, frer? Gramatin, soley pankor leve la, nou pe demann Allah enn rozi halal. O Allah, donn mwa enn bon manze ki halal. Kone bon manze dan din Islam, se pa bon bandari sa. Se pa bon restoran. Se pa kan ou asize, ou dire bann enn bizin met serviet devan ou, answit enn bay vini donn ou enn kart, pa apel bon manze sa. Bon manze, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, pena pli bon manze ki zanfan Adam manze, exsepte sa ki linn travay ek so prop lame. Ou'nn travay enn zourne zordi, ou'nn fatige, ou'nn aste manze, to dir, frer, kan lasiet la vinn devan ou, kone pli bon manze ki ena lor sirfas later pou ou manze sa. Ou ki'nn travay, inn amenn sa la. Sa ki apel enn bon manze. Pa get parfin Domino. Pa get bil komie kot sa. Non, pa fer sa. Pa get par lemosion. Get par lalwa din. Donk, de la pou nou termine, nou retourn lor le debi. Le debi ki Allah inn dir nou demande. Lakonesans. Atraver lakonesans ki nou resi kone eski nou rizk halal oubien haram. Se pou sa ki demann lakonesans avan. Answit, nou demann rizk la. Parski atraver lakonesans, mo mem mo pou kone, oubien mo pou gagn traka, eski mo manze halal oubien haram. E trwaziem ki vini, ser frer, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa amalan mutaqabbala", bann aksion ki gagn akseptasion, sa ki pou avek nou, inshallah, lot vandredi, parski etan done ki lindi pou ena iftar dan masjid, sa taler, inshallah, nou pou koz lor la. Jazakumullah khair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.